Riperile a languseni leswaku maxelo ya hina namuntlha ya hi khomele yini. Ku ta kha nonsoro mpfula leyi nga ta va yi ri kona loko hi langusa kona kwalaha Western Cape kwalaha ka 60 wa ti-percent na moya lowu nga ta va kha wu nghenelela kona kwalaha ka siku ra mindzuku na madyambu ya namuntlha ku ya fika na kona kwalaha Limpopo ku ta kha nonsoro mpfula leyi nga ta va yi ri kona kona kwalaha ka 60 wa ti-percent na kona kwalaha Mozambique ku ta kha nonsoro mpfula leyi nga ta yi kha yi emahlweni kambe swi ta swi kha swi ri tano le ka siku ra mindzuku laha nga ta kha nonsoro mpfula yo vevuka loko hi langusa kona kwalaha xifundzhenikulu xa le Limpopo na tindhawu tin'wana ta kona kwalaha KwaZulu-Natal laha nga ta kha nonsoro kona kwalaha ka 30 wa ti-percent ku ta kha nonsoro moya lowu nga ta va kha wu hunga-hunga ku ya fika na kona kwalaha Gqeberha laha nga ta kha ku languteriwe swimpfulana swo vevuka kambe ta kha ku ri na moya lowu nga ta va wu ri kona loko hi langutisa kona kwalaha xifundzhenikulu xa le Western Cape na tindhawu tin'wana ta kona kwalaha Eastern Cape leyi nga ta yi kha yi emahlweni eka swilemukiso swa namuntlha na madyambu ya namuntlha kona na mpfula ya tilo yi ta va yi kha yi languteriwa ku va kona loko hi langutisa kona kwalaha Free State laha Bloemfontein yi nga ta va yi kha yi nghenelele swinene ngopfu moya wu ta wu kha wu ya emahlweni moya na gandlati kusuka kona kwalaha Cape Town ku ya fika kona kwalaha KwaZulu-Natal a Durban laha yi nga ta va yi kha yi ya emahlweni kona exifundzhenikulu xa le Gauteng maxelo ta kha languteriwa ku saseka eka siku ra mindzuku laha nga ta kha languteriwa ku kufumela loko langusa kona kwalaha Carltonville Pretoria nakona ta kha languteriwa maxelo ya kahle xikan'we na kona kwalaha Bronkhorstspruit laha nga ta kha languteriwa kona kwalaha ka 29 wa ti-degree kambe xifundzhenikulu xa le Limpopo ku languteriwa maxelo yo hisa loko hi langusa kona kwalaha Messina Giyani xikan'we na kona kwalaha Thohoyandou kambe na timpfula ta ti kha ti ya emahlweni Phalaborwa yi ta kha languteriwa maxelo yo hisa na kona kwalaha 36 Burgersfort xikan'we na kona kwalaha Mabopane xikan'we ni vula kona kwalaha Polokwane xikan'we na kona kwalaha Lephalale Thabazimbi maxelo ta kha languteriwa ku hisa swinene eka siku ra mindzuku kona xifundzhenikulu xa Mpumalanga ku ta kha languteriwa maxelo yo kufumela ku langusa kona kwalaha va Middelburg xikan'we na kona kwalaha va Lydenburg Mbombela yi ta kha languteriwa maxelo yo hisa.